Hier, à la demande de la présidente de la République, mo finn rankontre li à la State House. E se matin, nou finn rezwenn anouvo. La présidente finn dir mwa ki li pou demisione de so fonksion e nou finn tom dakor lor dat de so depar. Nou finn osi dakor ki nou pa pou anons la dat de so depar, me li pou peu apre les célébrations de 50e anniversaire de nou lindepandans. Me mo kapav dir definitivman avan larantre parlimanter. Mo bizin dir ki pou mwa, l'intérêt du pays passe avant tout. D'ailleurs, nou fier de limaz ki nou Lil Moris ena dan lemond, kouma enn model de demokrasi vivan. E li inportan ki, a kelke zour ki nou pe al selebre 50e laniverser de nou lindepandans, nou selebre li an tout serenite, kouma enn sel nasion, kouma enn pep ini e fier de nou patri. Dayer, nou pou ena bann invite de mark, notaman le président de la République de l'Inde, le secrétaire d'État aux Affaires étrangères de France, le président de la région Réunion, le vice-président des Comores et plusieurs des autres invités ki pe reprezant le pei de peuplement, ki zot pou la pou selebre ansam avek nou sa gran levennman la. Li inportan donk ki tou sa selebrasion la, li pas bien e ki nou akey nou bann invite dan enn manier exanpler, a limaz ki dayer tou dimoun ena pou nou pei. Donk, mo swet bonn fet de lindepandans a tou bann Morisien, kouma enn vre patriot, anou fer flot nou karikolor lor sak lakaz dan Moris. E viv la Repiblik de Moris. Mersi.